Hello guys, good morning. Jotana lamsogan YouTube channel haina haite wisa. Tini ni video ni topic gangkai mia ni je thane video ana baksa comment kai saka bubagrani educational qualification kisa sadi nei. Gangkai tini haina hai video tui phaija kani je mantei chaya rok tong ha mistake rok tong ha bana nakardi hai pano asa khlayo chaya rok tong lak nei. Ani je buji manti ang norong no funuk nai. Tei thane video ano support khaimani bagai belai hena hambai bai rok paifle hambai je ana asikai support khaiye asik kebang view dimani bagai aba hakina ano support khai tongdi gangkai phaidi jung tini main video ni topic ni phaiching thalaisini bai rok jung tabuk bubagrani educational qualification saiman lena saimanani sikang jung boba haike saimana hingangkai google thani chrome browser thangai Google thangai o jaga wa search khaidi angai ko puilano search khaijago jaga naidi bubagrani mung siyei bini educational qualification mati hini siyei simani pore o jaga wa press kharidi press khariman pore o jaga wa nukjak dai naidi bebak no nukjak phano norok nang kaisa kok sanamu sungo bubagrani o puilani o jaga wa thani page wikipedia o jaga thani ora thangmani pore wa press khaidi Gangka berok norok o jaga press khaimani pore obo haike show khainai ora kobangmana article sijak tong bubagrani norok o jaga thangai porimano kaham kaina pori naimano berok norok thangai Google thangai o jaga norok no jotno kaham kai sijak khai norok nuknai naidi berok o jaga wa chini bubagrani photo bo tongo naidi bubagrani o jaga wa date of birth bo rijak tongo date of birth nga 4th July 1978 bubagrani o jaga date of birth jak tongo naidi bai rok bubagrani mung bisu kolok bubagrani asal mung ko obsesi naidi bisu kolok naidi ang norong no mung khui phunuli bubagrani norong no ologo wikipedia thang pori naidi bubagrani bin babuni mung rok rijak tong naidi ko norok poriman na naidi bin mani mung bo rijak tong jaga bubagrani occupation bo rijak tong political activist businessman journalist politician social activities Gangkai bai rok chung bubagrano tipra mathani chairman ni bo saimano tei bokhoroksa tipra mathani MDC bo bubagra je constituency o agi basamani abongi takar jola bai rok chung party ni kokra sana the bubagrani je main topic ngkai to bini education binai di SD Advanced College of agi porimani oboni bade o jaga tai wikipedia o rijak ri chungkai SD Advanced College abo sisurang chung nailegra nai bai rok naina ni gangkai chung baba hikai naina nang abo nanang funugana SD Advanced College indikani ko oro phainai naidi oro phainai ko abo ojra photo image thani image than pore ko jaga rijak tong naidi abo no bubagra gibo porilangmani college naidi kaham ke rijak SD Advanced College ko abo no bubagra porilangmani Shillong bo Meghalaya bo SD Advanced College ngabai rok norok nugi mangkhana bubagra je college of porilangmani SD Advanced College ko bono ngabai rok bubagra je university of porimana aboni hingkangkai North Eastern Hill University abono naina hingkai hingabai rok norok jaga nugi mangkhana bubagra je university of porilangmani ko bono abo iko naidi jumkhang phunukana North Eastern Hill University ko bono chin bubagra iko jaga no porilango bisuk naithotok university naidi abo ngabai rok norok bo saimana ni muchung khangkai bubagrani wikipedia o thangai pori naimano ang bebak jaga no Facebook Instagram rok bo thangai about rok thangai naikha haipun bubagrani educational qualification saimali bai rok ang norok no je saimanti phunuka asa khlai norok bo saiman khanani o video ni bisingtei gangka bai rok video tinin bagasno malai finai ketal video o ani channel o ketal gangka subscribe khadi te like share hanani ta pokdi te comment kaham kaisa khaidi di e tinin bagasno bai rok hambai video puilani hoite last ra nai tamang belai